Бурабайда астан уланған қонағы қызметкерлері келер аптада ауруханадан шығарылады. Дәргерлердің мәліметінше қазір олардың жағдайы орташа. Денсаулықтарына еш қауіп жоқ. Еске салақ, екі күн бұрын әріксіз қонағы үйінің 17 қызметкері астан уланып, 9 адам ауруханаға түскен. Қалғаны үйлеріне жіберілген. Оларға бактериялық ішек инфекциясы диагнозы қойылып отыр. Ауру қоздырғышының нақты қандай тағамнан шыққаны әзірге белгісіз.